This film is produced by Studio Ghibli Production in Japan, directed by Hayao Miyazaki. 2001年に日本で公開され、大変ヒットしました。そして、ベルリン国際映画祭やアカデミー賞の長編アニメーション部門などで、高い評価を得ました。It was released in Japan in 2001 and then universally acclaimed. For example, won the Golden Bear Award at the 52nd Berlin International Film Festival, and also it was a winner of the 70th Academy Awards for Best Animated Feature Film. 普通の観客からも、それから評論家もからも大変高い評価を受けて、世界中で愛されているアニメ映画の一つです。This is one of the animation who's loved by both the general public but also the film critics and internationally very known. 今日の進め方について説明をします。作品についてですね、いくつかの質問を用意しています。ですので、皆さんの意見をですね、それぞれチャットでですね、書いていただければと思います。I'd like to say a few words about how this workshop goes. I have prepared, I got questions to you about this in a film. And then using a chat box, I'd like you to give me your option of answer and maybe why you thought about it. 質問はですね、正解がある質問ではありません。正しい答えを言ってもらうための質問ではなくて、自分がどのように感じたかを確認していただくための質問です。So there's no sort of, it's not this kind of question as with a one correct answer. More like I would like to think about the, why you sort of chose the options and so on, your feelings and your views. そしてですね、皆さんの答えを見た後に、僕の方から、質問した内容について解説を加えていきます。Once I had the view of your answers, I would like to sort of give my commentary and explanation from my point of view. では早速ですね、最初の質問に行こうかと思います。So here is the first question. 物語の最初の部分、千尋はどんな子供だと思いましたか？A、頼りない子供、B、しっかりした子供、B、で C、どちらでもないですね。The first question is, what kind of child did you think Chihiro was at the beginning of the story? A, the child who cannot be relied upon, maybe lack of confidence. B, this very independent child with a confidence. C, neither. Please use your chat box to give your sort of answer, and if possible, why do you think so? I'll give you a few seconds. A と C が多いですね。あ、はいはい。はい。A が圧倒的、B までいません。はい。A は何か理由を書いてる方いらっしゃいますか？ですね。日本語で来てるのが、わがまま、引っ越しを嫌がるわがままな子供に見えた。はい。とかですね。自分が何ができるのかっていうことに対して自信がない子に見えた。はい。あと、世間知らずだ。というようなコメントが入ってきています。はい。はい。あとですね、親に頼りっぱなしっていうのを来ましたね。はい。Okay. Thank you, everyone. はい。では、お話、解説をしたいと思います。Okay, I like to sort of make my commentary now. A が多いというふうに聞きました。その通りだと思います。Yes, I say
I can see that the majority is option A, and I agree with that. 宮崎駿監督は1970年代から監督として仕事を始めました。The director Miyazaki Hayao started his productions back in the 1970s. その時に彼はいつも女性を描くときははつらつとした元気で前向きな人物像を描いてきました。So his sort of a typical female character in the film is very lively, spirited girls with the positive mentality. で、千と千尋の神隠しを作るにあたって、宮崎監督はそういった自分が過去に描いた人物像とは違うキャラクターを作ろうとしました。But for this film, his intention was to create the character kind of a difference to the ones he created in the past. そこで、子供らしくわがままであったり、だらっとしていたり、あまりできることの少ない子供というのを主人公にしたわけです。So therefore, that's the Chihiro's character is somebody sort of passive, could be self-centered, and sort of not having a confidence to do things. キャラクターデザインをした安藤正史もその意向を受けて宮崎ヒロインではないような顔をあえて描きました。So the animator, the Mr. Ando, created the Chihiro's character with the face feature, which are different to his previous sort of animation characters. 実は、千尋というキャラクターにはモデルがいます。There's a model in a sort of in a real sort of a person for Chihiro's character. 宮崎監督の知人の娘がモデルで、彼女の様子を見て観察していたことが千尋には反映されています。So this character is based on the daughter of his friend, and based on the observation of the girl, inspired this character. 映画の最後の方で出てくる川に靴を流してしまったという千尋の思い出は、このモデルだった女の子に起因しています。So that towards the end of the film, there's an episode that said Chihiro remembered she lost a shoe in the river. That is the actual sort of what happened to their daughter, their friend's daughter. そうして、あまりやる気のない子供として描かれた千尋ですが、途中で、宮崎監督は考えを変えます。So in the beginning, the girl was very sort of portrayed as a very passive girl, but the director changed his mind halfway through. なかなか自分で行動しない主人公に監督自身がやきもきをして、だんだんですね、自分がいつも描いている得意なヒロイン像に近づいていきます。So he got frustrated with the girl's personality, so he kind of changed her personality into more his favorite character, sort of at the second half of the film. きっかけの一つは、最初にかまじいのところに降りていくために階段を駆け下りていく少しコミカルなシーンです。So the turning point was that the kind of comical scene that's the Chihiro ran down the stairs, that precarious stairs, to meet Kamaji, the boiler person. 最初はおっかなびっくり、最初の車の時のイメージを引き継いで、おっかなびっくり階段を降りていますが、途中から足を滑らして駆け下りていくという演技をさせたことで、たわけですけど、それはあんなにそろそろ降りていたら映画が長くなりすぎてしまうということで、駆け下りるというお芝居を入れたんです。
So in the beginning, she was very cautious going down the steps, step by step, just like the early sort of the beginning, the part of the film. Then she slipped. Then she just sort of ran down the stairs. The reason why was if she was too cautious all the way through down, it would have taken too long. So he made it sort of her running down the stairs. あの辺りから少しずつ千尋の性格が、最初の車の中の印象、車や、お店屋さんの街を迷っているあたりの印象から変わってきます。So from that point, she changed from the girl who was in a car or sort of in a town, in the beginning, but towards it sort of changing the character. じゃあ次の質問に行きます。Yeah, here's the second question. 映画の主要な舞台である湯屋、お店の名前は油屋と言いますが、湯屋という場所をどう思いましたか？楽しそうな場所、苦労しそうな場所、どちらとも言えないですね。So what do you think about the place called Yuya? It's called Abraya. It's in English the bathhouse. What do you think about that? A is a place of looks like fun, a place that you would like to enjoy. B is a place where you might have a hard time, where you don't want to work. Option C, neither. And let me know what you think. 皆さんちょっと今回時間かかってます。はい。千尋ちゃん、一人っ子の典型っていうのも入ってきてましたね。はいはい。あんまり入ってきて、来た。ですね、B と C、B が多いかな。B が多いですか。はい。A はないですね。高3の A いないですね。怖そうなところ、dangerous place。はい、とても厳しいとかね。はい。で、従業員がね、みんな競争心が激しそうだ。けど、だから働くには嫌かなとかですね。はい。あと、ハードボスって、経営者が、はい。それから非常に、圧力的な、環境だ。はい。で、あとはですね、最初の印象は A だったんだけれども、その話が進んでいくうちにその印象が B に変更した。はい。それからあんまりいっぱい働いても感謝されない。っていうようなことですね。はい。はい、わかりました。今話を聞いて、B が多いということを伺いました。B を選んだ人はやはり会社がどういうところかをよくご存知の方ではないかと思います。Yeah, I can see that the majority of you chose B means that you know what the sort of a workplace is like, can be like. 湯屋というのは神様が疲れを癒すお風呂屋さんという設定で作られていて、一種の歓楽街ですね。一つのビルの中に、歓楽街があるというような発想で作られています。So Yuya, the bathhouse is for the gods who are tired and succumb to relax and refreshed. So it's a kind of entertainment sort of premise in one building. 神様たちの世界だからといって、何か特別な素晴らしい場所というわけではなく、普通の人間が住んでいる属性と同じようなものであるという発想で作られているわけです。
So the idea is based on the just because as the customers are gods or spirit, it's not this special place for them. It's more like it's sort of similar to our world, you know. 例えば宮崎監督はある恩人である社長の葬儀で、葬儀委員長を務めたときに、そこにやってきた、葬儀にやってきた大勢のサラリーマンたちを見て、まるでカエルみたいだなと思ったそうです。So, for example, that's the director Miyazaki Hayao wants to sort of organize the funeral for somebody he knew. And when he observed the company sort of employees turning up, he thought they looked like frogs. それを踏まえて、湯屋で働く男たちは皆カエルになっています。So that's why that's the characters, the employees, male employees, that the bathhouse, they are sort of the shape of frogs. つまり宮崎監督は湯屋というのを何か特別な場所ではなく、ごく普通の少し古風な会社というふうに考えているんです。So therefore, the bathhouse is not somewhere special, but more like very traditional sort of a workplace. なので、宮崎監督はインタビューで、湯屋というのはどういう場所かと聞かれると、スタジオジブリみたいな場所だと言っています。湯婆婆は自分であったり、あるいは、経営を担っている鈴木プロデューサーと似たようなものだというふうに言っています。So the director once said in his interview when he was asked what sort of place the bathhouse is, he answered, it's a bit like a Studio Ghibli. So Yubaba can be me or producer. 会社ですので、経営者といろんな従業員がいる大人の社会です。で、大人の社会だから、そこは決して子供を祝福する場所ではないです。So this is a workplace for the adults. So it's not somewhere that you can cherish children. で、場合によっては子供を子供というふうに捉えずに労働力として使い尽くしてしまう。あるいはその世界に馴染めなければ消えてしまうという残酷な場所として書かれています。So it is portrayed as a place can be cruel for children. So children are used as a labor, or if they don't fit in, they will disappear. That kind of cruel place. ただ、そういう厳しい、恐ろしい場所があるというのも世界の一部、世界の真実の一部であるという考えで、湯屋というのは設定されています。So that bathhouses that are portrayed is actually somewhere, the exist in this world, in the reality. そういう場所をまだ幼くて、働いても末端でしか働いていない千尋から見ると、不思議な世界に見えるというふうに書いています。So that kind of cruel sort of a reality-based place is seen by somebody like Chihiro, who is sort of end up working at the bottom of that sort of ladder in the company. From her point of view, it looked like a fantasy world. 子供が大人が働いている普通の会社に紛れ込んでもああいうふうに見えるのではないかと宮崎監督は説明しています。So the director explained, if the child plunged into the adult working place in the company, he or she may feel that way. では次の質問に行きたいと思います。Okay, moving on to the next question. 湯婆婆をどう思いましたか？先ほどもうね、答えてくださった方もいたようですけれど、悪い人である、良い人である、どちらでもないで、選んでみてください。Yes, what did you think about Yubaba? Some of you have already sort of commented about the owner, but A, the bad person, B, good person, C, neither.
E という方もいますが、C が多いですね。C が多い。はい。はい。B いません。B はいい。はい。何か意見はありますかね。はい。ですね。ミックスだと、あんまりね、素晴らしい人間じゃないけど、子供を愛してるのでって、自分のね、子供を愛してるから、ボーを愛してるから。それから、スクルージャンの、クリスマスキャロルのスクルージュに似てるとかですね。はい。厳しいけど、いいお母さんでもあり、いい上司でも、経営者でもある。それから、いいと悪い両方だという方もいますね。わかりました。はい。お客様にはいい顔してるしとかですね。はい。それから B から C に変わっていくとか。はい。あと、ワイズってありますが、頭のいいクレバーな。はい。ということです。はい。今聞くと C が多いということで、B が少なくて、A が、多いと。あとは A がちょっとあるということなんですが、その感想はすごく自然だと思います。Yeah, I can see that there's C's majority, a little bit of a B, and I think hardly no A, but I think that's a natural reaction. ユヤが会社であるように、ユバーバは先ほども解説でも触れましたが、経営者です。So, just like Yuya bathhouse is a workplace, Yubaba is the owner, the manager, as I said earlier. 経営者は、冷酷なところもあればありますが、冷酷なだけでは、全体を率いていくことはできません。So managers sometimes has to be cruel and cold-hearted, but you cannot manage the company with those elements only. 全体で見れば矛盾するような要素を兼ね備えた人物として、ユバーバは最初から構想されています。So from the beginning, the Yubaba's character was to sort of be set as a kind of a personality with contradictions. 従業員には大変厳しい彼女ですが、それでもいい働きをすると金一封ですね、を出して、従業員に振る舞うぐらいの優しさというか、何でしょう、ケアをするぐらいの気持ちは持っています。So she is very strict to the employees. However, when somebody sort of worked beyond their standards or the good work, then she can reward. So she has that kind of a side care to the employees as well. また、お客さんに対しても、まず、大変尊重はしているけれど、あまりにわがまま暴れるお客さんに対しては、自ら手を下すことを躊躇しません。Towards the customers, yeah, she is very, very respectful to them. But when somebody becomes sort of unreasonable, she has no hesitation to actually sort of put them down or sort of put them into sort of under control. ただ、彼女は魔女としての側面があり、恐ろしさはそこに集約しています。But also she's a witch, so her scary side is from that point, that aspect. 彼女は、力を求めて弟子入りをしてきた白を契約で縛り上げて、自分の配下にしています。So she sort of controlled Haku with a contract who came to Yubaba to be an apprentice for sort of attracted to her power. なので、ユバーバというキャラクターは
我々が持っている残酷なところと、人によって、冷酷になったり、優しくなったりする部分というのを表している、人格と、それから物語の中での魔女という役割を、兼ね備えて書かれているキャラクターなわけです。So the Yubaba's character has got the sort of a combination of three aspects, sort of as a very can be cruel, cold-hearted, and sort of a manager, and then an element of the witch. 先生すいません。2番目の部分は、何でしたでしょうか。魔女の要素を、兼ね備えているキャラクターということで大丈夫です。すいません。魔女の前に、その経営者と、それから。経営者と人によって、人間には人によって冷酷なところと、優しいところっていうのが相手に対して分かれるので、それが彼女の中で両面書かれています。はい、失礼いたしました。Sorry, I just said to confirm that. So there's three sort of elements inside the Yubaba's character. One is very cold-hearted, strict manager, but also there's somebody who could swap the kind-hearted and cold-hearted. It depends on who you are dealing with. And the third element is the power of the witch. 湯婆婆が怖いというふうに感じたのは、方はですね、良き会社員というか、やっぱり会社の経験がある人は、この、経営者として、手強い人だというふうに見えると思います。Yeah, for the person who sort of said the Yubaba is the very strict boss and scary. I think you know what the workplace is like, and you have experience of working. 逆に湯婆婆に共感できた人はですね、経営者向きなのかもしれません。But on the other hand, if you kind of sympathize to Yubaba, you can be a good manager. では、ここでですね、質問を一回お休みして、千と千尋の映画がどのように、時間配分されているかを見たいと思います。So just a sort of a break from the questions, I like to go through the time sort of a line of the film itself. 千と千尋は2時間強の映画です。So this film is just over 2 hour length. 2時間強の映画はおよそ3つの章に分けることができます。So typically it's divided into the 3 parts, 3 chapters. 千と千尋は、非常に不思議な物語ですが、エンターテインメント性が高いのは、このチャプター3つで、お話の展開がくっきりと変化しているからです。So this film is a sort of fantasy, mysterious film, but the success is sort of partly based on it's got the very distinctive 3 chapters, divided into very distinctive 3 chapters. まず、第1章ですね、チャプター1は映画が始まって、千尋が名前を奪われるところまでですね、ここまでが約40分です。So chapter 1 is about 14 minutes long from the beginning until the moment that her the first name is stolen. ここで千尋が千となって新しい環境で、生きていかなくてはならなくなったところでチャプター2になります。So that's the moment that she becomes Sen and has to sort of be in a different environment. So that is the leading to the beginning of the second chapter. そして、チャプター2の真ん中ですね。チャプター2の真ん中までは、湯屋の中で線がどのように働いていくかということが書かれます。So towards up to this sort of half point of the chapter 2 focuses on how the Chihiro, which becomes Sen, kind of start working in the bathhouse. そして、2幕目の後半は、
2幕目前半で、関わったキャラクター、ハクと顔なしが、トラブルに襲われて、そのトラブルを千尋が解決するという話です。The second part of the second chapter is focusing on the characters Chihiro met earlier. So they are Haku and Kaonashi. They got into trouble, and Chihiro sort of rescued them. そして、最後のチャプター3は、このチャプター2の後始末をして、物語を、着陸するためのエピソードになっています。Then chapter 3 is the a kind of wrap-up to chapter from all the things happening in the to chapter 2. 実はですね、作り始めた当初はですね、このような映画になるという予定はありませんでした。But when the production started, it wasn't planned to be like this. 途中まで、絵コンテ、ストーリーボードですね、を宮崎監督が書いてきたところで、おそらく40分とか50分分ぐらい書いたところだと思いますが、このままこの映画を作っていくと、おそらく完成した映画が3時間ぐらいになると宮崎監督が気がつきます。So when the director Miyazaki sort of created the storyboard, I think it's up to 40 sort of 50 minutes in, he realized if I carry on like this, it would be sort of the feature film, sort of over 3 hours, the length when it's finished. 3時間かかるという、3時間の映画になるということは、今予定している制作期間の2年が3年になるということです。That means that the production sort of plan is sort of 2 years will go into the 3 years to create. そこで、宮崎監督は鈴木プロデューサー、それから作画の責任者の安藤さんと3人で相談をします。So he discussed this issue with the producer and also that's すいません。安藤さんは制作者の方です。プロデューサーではなくて。そうです。先ほどのキャラクターデザインをした、はい。アニメーターの方ですね。はい。アニメーターです。はい。はい。So he discussed this issue with Suzuki producer and also Ando, who is the chief animator of the film. 鈴木プロデューサーは、前例がないから面白いと思い、3時間の映画でもいいじゃないかと答えます。The Suzuki producer's point of view was, never done before the 3-hour length, so why don't we? 一方で、作画の責任者の安藤さんは、そこまで、長期間の制作期間を続けるのは難しいと反対します。But Mr. Ando had an opposite point of view. That it is, he was reservation about taking the 3 years. 宮崎監督は安藤さんの意見を受け入れて、お話を変えるということで、顔なしを中心人物の一人に持ち上げて、それでお話をまとめることにします。So the director decided to take the Mr. Ando's opinions and change the story so that Kaonashi no face is the main sort of feature. 宮崎駿監督は、非常に、クリエイティビティの高い監督ですが、現場が真面目にやっている現場の人が無理ですといったことを無理やり進めることはないのです。The director is such a creative person, a creative director. However, he takes on the views of his staff. So if the staff sort of made it clear that their opinions, he will listen.
実は当初のお話の予定としては、千と白が力を合わせて湯婆婆を倒す。でも、その湯婆婆の背後にはゼニーバという本当の敵がいたという活劇になる予定でした。So the original storyline was the sort of Chihiro and Hak together to defeat Yubaba. And actually, Zeniba, her twin sister, was the true villain behind Yubaba. どうしてこういうことになるかと言いますと、宮崎駿監督は脚本を作りません。So the reason why is the director doesn't create the story sort of a book. 簡単なストーリーをメモ書きにしたものを横に置きながら、直接絵コンテを書いていきます。So rather than sort of creating the story sort of all the way through, he takes notes, and based on that, he works on the storyboard. こういう作り方で、長編アニメーションを作っている人というのは、世界でも非常に稀です。This is very, very rare who sort of creates the films like this. ただ当然だから絵コンテの段階で非常に試行錯誤を重ねます。So therefore, there's a trial and error during the sort of creating, developing a storyboards. 千と千尋の冒頭も何度も書き直されています。So for example, the beginning of the film has been sort of revised many, many times. もともとは千尋たち一家が引っ越した先の家に着くと不思議なことが起こるというところから始まる予定でした。So original storyline was the Chihiro and the family arrived at a new house and the strange things start happening. それはその家が神様たちの通り道だったからです。Because the house was the some sort of go through place for spirits and gods. そのうちお母さんが行方不明になってしまいます。Then the mother disappears. つまり、そこで千尋はお母さんを助けるために神様の世界へ行くことを決心するという導入になるはずでした。So therefore, that's Chihiro trying to sort of going into this fantasy world to rescue her mom. So that was the original storyline. ただそれだと千尋が異世界に行くまでに大変長い時間がかかってしまいます。But with that, it takes much longer until the moment that Chihiro goes into the other world. そこで、引っ越しの家に着く前に千尋を異世界へ、さっさと踏み入らせることにしたんです。Therefore, that's they decided to Chihiro goes into the fantasy world before reaching the new house. このように宮崎監督は絵コンテの段階で試行錯誤をして、その時どっちへ行ったらいいかを細かく検証しながら考えながらちょっとずつ絵コンテを進めていくのです。So like this, the director sort of considered the various options as he develops the storyboards, and then that's how he develops the storylines film. それは脳みその中の蓋を開けて自分も知らないようなものを引っ張り出す作業だと言っています。So he described the process like that you open your brain and take out all the things, even that's something you didn't know is there. 先に脚本で骨格を決めてある程度テーマを見据えてから実作業に入るという作り方を宮崎監督は好みません。So he didn't like the process. The established the story and the theme in the beginning to start with.
そのような作り方をしているので、途中で顔なしが重要なキャラクターになるという大胆な変更もできるわけです。Therefore, he was able to make quite a big, bold decision halfway through to make the Kaonashi as one of the main characters. ただ、それでもエンターテインメント性が高いのは、宮崎駿監督のサービス精神がすごくプラスに働いているからです。But even that, then, despite that, it remains as quite high entertainment values because that's the due to directors' sort of sense of kind of customership and is very generous with the thinking about the customer satisfaction. では次の質問ですね。その顔なしについてです。はい、so next question is about 顔なし。顔なしはどんな人だと思いましたか？優しい人、怖い人、気持ち悪い人、どちらでもないです。So what did you think about 顔なし？ A. I think that it was a kind person. B. Scary, creepy person. C. Neither. これは分かれまして、分かれてますね。A と B 両方という方、C が多いですね。でも、これは一番分かれました。A もいらっしゃるし、B もいらっしゃるし、B の方はですね、どこで自分を制御するのか知らないから。それから、でも C だけれども、僕は彼はなんて信用できない人物だ。ですね。ですね。A から B になって C の人とかいますね。はい。じゃあ、大丈夫ですかね。とってもこれは難しい質問ですって。それで、C を選んだんですが、個人的にはこういう人物好きだっていう方もいらっしゃいますし、はい。ありがとうございます。自分の意見がない人物だ。はい。どうやって生きてるんだろうとかですね。はい。僕はこの人大好きとか、もうなんか、はい、いろいろですね。はい。はい。今聞くと大変ABC、バラバラに分かれてるそうです。Yeah, I guess it is a kind of this question sort of kind of splits everybody. Sort of ABCs, all sorts of views there. ただそれはすごく分かります。And I completely understand that. とても自然な結論だと思います。I think that's very, very natural. And yeah. 顔なしは、自分の意見を持っていない、自分が持っていないというお話が書かれた方がいると思いますが、それはその通りです。Yeah, some of you commented that he has somebody with his own opinions, no identity, and I agree with that. 顔なしはもともと湯屋に渡る橋にいる通りすがりの一人でした。So the Kaonashi is originally the kind of creature passing, that's the bridge outside the bathhouse, just a passerby. 宮崎監督は新しいストーリーをまとめるために、このキャラクターを使うことを決めました。So when the director decided to use this character when he changed the story. 宮崎監督は、あなたは一体何者ですかと、どういう人ですかと、聞きながらこの作品を作っていったというふうに語っています。So he sort of said once that I sort of developed the story thinking, who are you, Kaonashi? What sort of person are you? そこで、じゃあ顔なしがどのように書かれているかというと、
サラリーマンを見た印象がカエルになったように、顔なしというのはとても現代人ですね、今の世の中に生きている人たちのどこかと重なるような人物として書かれています。So the kaeru was the sort of kaeru, sorry, the frog portrays the company employees. So kaonashi sort of portrays somehow kind of modern people in this sort of in this society. Somehow you overlap with all of us. 一番象徴的なのが、先ほど指摘にもあった通り、自分の声、意見を持っていないので、誰かを食べてその声でしか喋れないです。So he has no his voice. So he has to eat or swallow somebody and using that person's voice to voice his own view. しかも自分の心の中にある欲望がどういう自分でいたいかという気持ちが把握できていないので、際限なくいろいろなものを求めてしまいます。And also he doesn't know what he wants. So he is so greedy, he's trying to sort of grab everything around him. 自分というものがわからないので、相手に好意を示すとき、あるいは関心を買いたいときに、偽物のお金でしか、好意を示せません。So because he has no sort of his core identity, when he wants to show his affection or attract affection, he uses the kind of bribe, and even bribe is a fake. おとなしく静かに見えるけれど、心の中には、自分の心を扱いかねていて、怒りや不満、それは世間に対するものや自分に対するものなんですけど、怒りや不満を溜めている人というのが、顔なしで、それは言ってしまうと我々の隣人です。我々そのものです。So he may appear very gentle, quiet person, but inside him there's all sort of the feelings, could be anger, complaints, which he cannot control, sort of as bubbling up. So in short words, it's our neighbors in the reality, and it could be yourself, all of us. だから、よくわかるなとか、共感をする面と、こういう部分は見たくないなという面が彼の中には同居しています。So when you see that character, you may feel that, you may sympathize, or I understand him, but also, I don't want to see that. ですので、質問の答えがこれだけバラバラになったというのは、とても自然なことだと思います。So that sort of thing is that I think reflects that diversity of your sort of the answers to this question from all of you. 彼はそういう自分の心の中のドロドロとしたものをですね、最終的に全部吐き出して、クリアな状態になります。So that's the Kaonashi. So finally, kind of became clean and clear by throwing up, regurgitating all the things sort of congregated in himself, inside his body. では、その顔なしを軸にもう一つ質問なんですが、千と千尋という作品の中に顔なしと似た登場人物というのを見つけることはできるでしょうか。もしいるとしたら誰だと思いますか。So the next question is also relating to Kaonashi. So who do you think are similar characters to No Face in this film? So this is no selections or options. Just let me know. 名前を書いていただければ。Yeah, if you just write the name of the character you think is similar to No Face. 誰もいないっていう方は誰もいないっていうふうにおっしゃっていただいてもいいですか？はい。If you can think of anybody or there's no similar characters in the film, just also please just say so.
皆さん考えてます。ですね、顔なしが飲み込んじゃった、はい。キャラクターとかですね。はい、あと、カエルとかですね。はい。あと、千尋の親。はい。はい。結構多いです。千尋の親。それから、千尋自身。はい。それから、死そのもの。あと、りんちゃんっていう人がいらっしゃいますね。はい。いろいろですね。分かれて面白いですね。あと、バビーですね。ベイビーですね。はい。はい。って感じでしょうか。はい。千尋の親が多いですね。はい。1、2、3、4人の方が親と千尋の親と来てます。はい。あとは一つ一つですね。はい。今伺って千尋の親が一番多くて、それ以外にもリンやボーや、カエルですね、なんかが似ているという話があるという返事をいただきました。Yeah, thank you very much for your answers. I think it is quite a few of you mentioned it's Chihiro's parents and others, and maybe that Babi, Yubaba's Babi, Lin, and also the frogs. Thank you very much. 千尋の両親が選ばれたのは、やはり、欲望に弱いところかなというふうに思います。そこが共通点かなと思います。So the reason for this, choosing the Chihiro's parents, maybe that's a weakness, that the kind of greed, maybe that's the common feature there. では、僕の方で挙げる共通点のあるキャラクターは、多分そうすると皆さんにとっては意外な人物だと思います。So you may surprise that's the personality, I think, is similar to No Face. You may surprise that. You may be surprised that. Sorry. 僕が、千尋との関係というところに注目して共通点を見つけたのは白です。So as the character I sort of found in terms of the focusing on the relationship with the Chihiro is actually 白。一見正反対に見えるキャラクターですが、映画の中では逆に正反対だからこそ多くの共通点が配されています。So he appeared very opposite to Kaonashi, but because of that, in the film there are many common features between them. 二人はまず、千尋のピンチをまず救います。So both Haku and No Face saved Chihiro from when she was in danger or difficulty. そしてこの後、千尋が今度は逆に、二人を救います。Later, in contrast, Chihiro saved both of them. 特にこの、二人を救うという展開は同時並行で書かれています。And also that sort of helping them, rescuing them, sort of they are kind of happening sort of parallelly at the same time. しかも、二人を救うときに使われるのは、川の神からもらった苦団子ですね。苦いお団子ですね、を使います。And the way that how she sort of rescued them is the same using nigadango, that's the vomiting dumpling given by the river god. そして2人とも体の中から、何かを吐き出すことで、正しい状態へ戻ります。And both Haku and No Face sort of rebalance themselves by vomiting or regurgitating things from inside their body. その後、ゼニーバのところへ向かう線ですが、行きは顔なしがついてきて、帰りは白が迎えに来るという展開です。
And then later, that's when the Chihiro or Sen visited the Zeniba, the twin sister of Yubaba. On the way to Zeniba, the Kaonashi accompanied her. And then later, Haku went to pick her up. この時、カオナシは、自分が安心して暮らせるゼニーバの家というところへ行く切符をもらっています。So the No Face on the way to Zeniba, which is a safe, turned out to be a safe place for No Face, the Chihiro gave him a ticket to the safety. 一方、ハクは、迎えに行ったことで千尋から本当の名前を思い出してもらいます。And Haku, he went to pick her up, and in return, she regained his true name from Chihiro. ここで改めて、このような共通点があるので、改めてお話を見ると、映画の中で、この2人を救うことというのが千尋に与えられた大きな役割だということがわかります。So I'm just revisiting the the timeline of the film from the point of view of the Haku and Kaonashi. You can see the purpose of the Chihiro was to actually save them. ここで、なので2幕目の前半、脚本術では2幕目は葛藤のパートと言われています。Yeah, so that's chapter 2 is regarded as the chapter of the conflict. 2幕目のチャプター2の前半は、ハクが慣れないところで働く、その恐怖と戦うお話です。それはハクですか、千尋ですか？ごめんなさい、千尋がですね、ごめんなさい。Yeah, so in the beginning, that's the focus is that's she meets the uncertainty, the struggle of the new place and in the working place. で、そこにその彼女の恐怖を助けてくれるのがハクとカオナシという2人です。So that's to ease the sort of a fear, the Haku and Kaonashi ease the fear from that sort of in a new environment. そして、その助けてもらったおかげで、センは川の神様を助けるという良いことをすることができて、ニガ団子というマジックアイテムをもらうことができます。So because it's both Haku and Kaonashi sort of helped her in the beginning, that led to the Chihiro saving the river of God, and then that good deed sort of led into that river god gave her that vomiting dumpling, the magic sort of dumpling. そしてこのニガ団子を使って、今度は2人に恩を返すということになります。And the Chihiro return the favor, or sort of in return save the Haku and Kaonashi using that magic dumpling. 良い行いで手に入れた特別なアイテムがその人の危機を救い、周りの人を救うことになるというのは昔話によくあるお話の展開です。So in a way, it is a sort of a kind of one of the common features in old tales and folklore that you gain special sort of portions or things by doing a good deed that helps the yourselves, but also saves other people around you.
宮崎監督はこの映画は昔話の子孫であるというふうに説明しています。So actually, director saying that this film is actually descendant of those folklore. そして、最後ですが、千尋は、成長したと思いますか？成長したと思う、してないと思う、どちらでもない。Yeah, so this is the last question. Do you think Chihiro has grown up? A. Yes, she grew up. B. I don't think so. C. Neither. 圧倒的に A が多いです。はい。全員 A ですね。はい。はい。はい。皆さん成長しているという答えで、確かに、この中では、最初出てきたちょっと自己中心的で、背筋の伸びていないようなタイプだった千尋がはつらつに活躍をして、白とそれから顔なしを救うという意味では確かに成長しているということが言えます。ただここにでもですね、この映画はいろいろな解釈が可能な語り口を持っています。Yes, as you can see, that's all of you chose A, and yes, that's from the point of view that she changed from being a timid, very self-centered girl into somebody who could rescue and save the other characters. Yes, she has grown up. She is sort of, but this film actually provides the sort of various way of interpreting this aspect. 最後に千尋はまた、来た時に通ったトンネルを通って帰っていきます。ここがとても特殊なシーンになっています。So towards the last scene is the Chihiro sort of retraced the tunnel with her parents. This is a very important, specific scene in the film. 最初のトンネルのシーンと歩く方向が同じです。左向きに歩いています。One, the direction, the way they are walking, actually same with the beginning. Both they walk towards the left. 普通の映画の語り口では、左方向へ向かっていった後、帰ってくるときは右方向に向かう、逆方向へ歩くということが、一つのセオリーです。So usually if the beginning is you walk to the left, and then later you walk back to the opposite direction. 白と分かれて、トンネルに入った後、画面が、フェードアウトをして、つながれています。フェードインですね。ごめんなさい。フェードインでカットをつないでいます。So after saying goodbye to Haku, that's the scene sort of using this sort of connected, using a fade in, so light comes in. 書き間違いですと言ってください。ごめんなさい。フェードアウトは。Yeah, if you sort of read Japanese, apologies if there's a typo error. I should say fade in, not the fade out. フェードインというのは、時間が経ったり、意識が薄れていたりした後、改めて気がつくときによく使われるカットのつなぎ方です。So that's the fade in sort of technique is used as when you are coming around from the unconsciousness, that sort of scene. もう一つは、このトンネルを歩いている時の千尋の態度が最初のトンネルのシーンと変わっていないということです。Another aspect to is that the Chihiro's attitudes and demure sort of hasn't changed compared to beginning and end. 怯えてお母さんの腕にしがみついている。先ほどまではあれほどはつらつとしていた千尋が、また怯えてお母さんの腕にしがみついています。
Yeah, so in that the world, and when she was so lively spirited girl who can save the friends, but in a tunnel she just like before clinging, scared and clinging to her mother. 同じ、これは、ブルーレイをちょっと写真に撮ったものですが、最初のトンネルのシーンと最後のトンネルのシーン、撮っていますが、実は絵を使い回してるんですね。So this is just the sort of took the taken from the Blu-ray the film scenes. Left is the beginning, and the right side is the end. Actually, you can see that they are using the same scene. これは決して省力化のためではありません。It's not just because of the cost cutting or labor cutting. フェードインして、暗闇の中から目覚めていくような、始まりをして、そして最初と同じ絵をあえて繰り返すことで、まるで今まで体験したことがトンネルの中で見た夢のように感じられるように演出されているのです。So let's in the beginning and the end, they're both sort of coming out of the darkness into the light. So that's and using the same sort of the scenes gives you the impression that so whatever happened in the adventure, it appears like a dream. 千尋の成長を印象付けたければ、ここでおどおどと母親にしがみつく姿を見せる必要はないはずです。So if this film wanted to show the coming of age, sort of the aspect of Chihiro, she has grown up, then they didn't need to portray Chihiro this way. 少なくとも表面上は彼女は変わっていない、映画の最初の時点と大きく変わってないように描かれています。So she's portrayed as you can say that at least on the surface she hasn't changed. トンネルを出ると彼女は名残惜しそうにトンネルを振り返ります。その時ヘアゴムが光ります。So when she came out from the tunnel, she looked back with a lingering look. And in that moment, that purple hairband, magic hairband, instantly, sort of momentarily shines. ゼニーバからもらったものは確かに、ここに残っています。So you can tell that it shows that something she was given from Zeniba is still there. この質問は、回答していただくことは不要です。皆さんの中で考えていただければいい質問です。Yeah, so that I don't expect you to sort of answer the questions. I just wanted you to sort of think about that. ただ、映画の中でこんなセリフが言われていることは思い出していただけるといいんではないかと思います。So there's some phrases I want you to sort of recall or reflect from the film. 一度会ったことは忘れないもんさ、思い出せないだけでという、ゼニーバのセリフです。So this is Zeniba's saying, nothing that happens ever forgotten, even if you can't remember. 私の今日のお話は、以上になります。最後に今日お話ししたことをまとめると、この映画はこういうことではないかと思います。So this is the end of my talk, but in summary, this is my views of what this film is about. Everyone will not be able to remember the important things they experienced in their childhood, but it is not a dream. Important things are things that make you feel like you have met very important people or had a special experience that touches the way the world is. それは成長したかしないかよりも大事な体験であるということです。So I think that's the rather than sort of whether
judging whether you sort of grow up or not, but you just had a very, very important experience, valuable experience. ということでお話になります。では、ここからそうですね、10分ほど質疑応答をお受けしたいと思います。配信する動画に記録が残っても良いという方は、手を挙げるボタンで、発言していただいても大丈夫ですし、チャットの方に書いていただいても大丈夫です。Yes, so now sort of open to a question and answer session, but maybe just for 10 minutes. If you don't mind showing your face on the screen, because it just reminds you again it has been recorded, please come along and say hi, or you can put in questions using a chat box, all to you. I am checking the chat box. So anybody who wants to ask questions, please just raise a hand and then unmute yourself, please. Yeah. I just wanted to say thank you very much for that wonderful lecture. I really enjoyed watching the film again yesterday, and I realized how good it actually was watching it the second time. I think the message is very strong ecologically. I mean, I think it's a wonderful way to tell a story that boils down to the fact that the river has spirit, has nowhere to go because they've built houses on the riverbed. And I think it's a very good message for nowadays. Thank you. Thank you again for that lecture. Thank you very much. どうもありがとうございました。また、昨日ね、もう一回映画見直せてすごくね、楽しかった。で、やはり環境的なメッセージも強いと思います。特に川の神がね、川が埋めつぶされて、それで居場所がなくなるっていうの、かなり重要なメッセージだと思います。ありがとうございました。ということでした。あとですね、質問、あけみさんから、sorry, would you like to go? Would you like to go, Keith? Me? Yeah. 聞こえますか？聞こえますか？聞こえます。はい、聞こえます。Oh, should I say this in English? Could you ちょっと先のその歩き、右側歩きとか左側歩き、それよくわかりませんでした。それをちょっともう少し詳しく説明していただけますか？Sorry, I didn't understand about the right walking left and the right. I didn't quite understand that. Okay. Okay, I just have to translate the question into English. That the key question is, can you just sort of explain to me again the walking towards the right and walking towards the left, that bit. So that was the key question. 映画を演出するときは、一本の映画の中で、大きな方向性をある程度守っている必要があります。So for the sort of for the film, as a whole, it is important to have a kind of general direction during the film, the story. 例えば宇宙旅行をするときに、遠い星へ行くときに、左へ向かっていったならば、帰り道は必ず地球に向かうときは右向きにしないと、見ている人がどんどん進んでいってるようなイメージを連続して持ってしまって、混乱します。So, for example, if it's just the travels sort of the universe, if this go out of away from the Earth, for example, if you sort of the spacecraft go to the one direction, for example, towards the right, but when returning the Earth, if the direction is still right, the viewer very, very confused. You don't feel like they are coming back to the Earth. So that's a day coming back to the left on the screen. ですから、行った後帰ってくるときは逆方向に歩く絵でないとイメージが混乱するんですが、千と千尋はそこを帰ってくるときにあえて行きと同じ方向で描いているというところに、芸術的な特徴があると、演出的な意図があるということです。
So it said, and for the film, sort of the last scene, they walk towards the same direction when they went into the tunnel. So that is confusing to the audience, but that is the intentional, the artistic sort of intention to that. Okay. よろしいですか。ありがとうございます。 Is that okay? 今わかりました。はい。はい。ありがとうございます。Okay, so the other question. 千尋の名前に意味がありますかというご質問、明美さんから。Is the meaning of the name 千尋? Is a question from 明美。モデルになった女の子の名前を少し変えているという話は聞いたことがあります。あと、それ以外に、水に、広というのは水の深さを表す単位ですので、そこから取ったという説もありますが、監督自身はそれについては、広という単語を選んだことについては、特に発言をしていません。Yeah, it is said as the sort of a similar name to the actual the daughter that character was based in, and one said as hiro. That's the one of the kanji means that's the indicates the depth of the river, but the director himself hasn't referred to that. よろしいでしょうかね。Any other questions? もうお一人ぐらい。私いいですか？もし誰もいなかったら。一つね、リエさんから、じゃあ、大丈夫。ハクはこの後で湯婆婆に殺されてしまうと思われますか？ So the question from Rie is asking us whether Hak was or is going to be killed by Yubaba. What do you think? 書かれてないことを想像で言うのは難しいんですが、白にかけられていた呪いがあって、呪い、契約の呪いによって白は湯婆婆に縛り付けられていたので、そこから自由になっているので、逃げることはできると思うので、決してひどい目には遭わないと思います。Yeah, it is very difficult to sort of guess outside of the film, but he was tied into Yubaba by that sort of the curse, the contract. But now that curse is cut, so in a way he's free, he can run away. So I don't think it's something sort of that terrible things will happen to Haku. It's okay. That's my view. Kaori-san, there is a question from Becca. Yep. Do you think there is a link between the universe that the Ghibli films are set in? So what does it mean that universe mean the universe? Becca, are you here? Would you like to unmute? Do you think there is a link between the universe that the Ghibli films are set? Yeah. Would you like to? I'm just wondering, because I know there's a lot of there's a lot of similarities in the positioning with certain characters. Like when Chihiro is in the lift with the radish spirit, it's very similar to when Mai is with Totoro at the bus stop. I see, and I I'm see. just wondering if there was like a kind of link between, or does Miyazaki have sort of in a way set them all in a similar universe, or are they all just nods to different films? Yeah. So 質問はですね、例えばその違うフィルム、ジブリの宮崎先生のフィルムでこうなんていうかしら、同じような世界にっていう印象を持たせてる部分があるのか。例えばお白様がですね、千尋と一緒にエレベーターの中でギューッとなってる部分が隣のトトロでギューッとこう立ってるの、こうなんか意図して類似点を持たせて、こう同じような世界にこう誘うとか、そういう感じを意図があるのでしょうか。多分意図はなくて、宮崎監督の中にある好みのイメージっていうのが近いんだと思います。My view is not the sort of intentionally, but the director has a certain sort of image is
he likes. So one of those scenes are used repeatedly because of that. 大きいムーボーとしたキャラクターは、パンダコパンダという、1970年、初頭に作った映画の時からイメージを提供しているので、そういうイメージがもともと好きなのだと思います。So, for example, he likes that kind of tutor-like, kind of big and fluffy and that kind of characters. He's been doing that since sort of in the 70s when he created a panda and a panda. So that's one of his favorite images. Okay, thank you. Okay, anybody else? Pretty-san, can you pick up some? Yeah, there's some in Japanese script. So Rai, Kumi, and Kirsty have either comments or questions, so you might be able to translate them. Yeah, Kumi-san, から芸術的とすることで何を伝えたかったので、はい。もしもし、すみません。本日は大変ありがとうございました。私も3回ほどこの映画を見まして、1回見たときには全くなんだかさっぱりわかりませんでした。そして、なんでこんなにこの映画が皆さんのその興味を引くのかがわからなくて、生徒の方からですね、面白いんだ。いや、私にはさっぱりわからないって思いながら2回、3回と見ていくうちに、そしてまた本も少し読みましたけれども、なるほどなって思う部分がたくさん出てきました。でも、本日のこの、会合というかミーティングをしていただいて、お話を伺って、なるほど、そういうところがあるのか、というふうに、感心させられたというか、感謝しております。それで私の質問なんですが、先ほど、すいません、どなたかが伺ってらっしゃいましたけれども、行きとその帰りの方向が同じであると、そしてその同じであるっていう、意味合いというか、同じにしたのには意図があると。その意図というのは芸術的意図であると。その芸術的意図っていうのが、もしご説明をすでにされていたのでしたら私がミスしたんだと思いますが、まだ私の中でちょっとその芸術的意図って何？その芸術的意図から何を宮崎駿は私たちに伝えたかったんだろうかっていうのが私の質問でございます。すいません。Just let me summarize the Kumi-san's the questions in English. She was asking that sort of a direction, sort of a same direction going back and forth. So to say that what is the artistic the intention of that particular the scene and why it is sort of going in the same direction, what they wanted to say about that. では、まず一つは、これは宮崎監督がインタビューでも言ってるんですが、成長して真面目な人間や良い人間になるということが、素晴らしいという一面的な価値観への、距離を取るということですね。Yeah. The reason sort of one thing to see, actually the director said it in his interview himself, but he wanted to kind of distance himself from the assumption that a growing up is to become is a good person, good adult. 子供というのは未完成な大人ではなく、子供であるということ、は、可能性の塊である。ということと、なんでごめんなさい。どういうふうに言えばいいのか訳しやすい。そこまでします。じゃあ、はい。So the children is not incomplete human being, incomplete adult. Children's the children, and the children's are the bundle of possibilities. そして、その可能性を多くの人間は果たせないまま普通の大人になっていくんだと。And then most of us, children sort of becomes adults without realizing all the potentials. だからこそ子供の頃体験した言葉にすることができないような体験というのは貴重であると。Therefore, the experience that each child has maybe cannot be articulated verbally, but each of them is so precious and important. それは夢のように
消えて忘れてしまうものかもしれないけれど、必ずその人の中に残っているんだと。So those experiences may disappear and you forget about it, but certainly that experience stays in your body somewhere inside of you. だからこそ成長したように見えるあの世界での出来事を夢のように書く必要があった。So therefore it was necessary to portray that adventure in that fantasy world as like a dream. それが彼女のを大人に一歩近づけたとかそういうことではなく、ただその体験そのものが素晴らしいのであるということです。So therefore, they didn't want to portray that adventure, the experience, help her growing up, coming of age. Rather than that, wanted to keep it as a precious experience during the childhood. そこが芸術的なポイントだと思います。はい。それでは、that is the sort of artistic intention. 申し訳ありません。ありがとうございます。役もしていただいて。それでは、その同じ方向性を取るということで、この千尋が経験したことによって、彼女は成長しているように見えるけれども、でもまだその人間として、もっと成長していく過程にあるんだよということで、同じ方向性を持たせたんでしょうか。いえ、成長ということはあまり、言えてないと思います。成長というゴールをむしろ若干そこから距離を取るために最初と同じ絵にしてるんですね。ああ、なるほど。はい。So that's by this going into the same directions, actually you delete that notion of growing up. So that is the, I think is the intention. There's another question. Do you have one more question? ありがとうございました。Kaori. Yeah. We've just got time. We're just one more question. So, just last question if you want to pick up, and then we'll have to close. Thank you. 先生、ですね、このフィルムはこの映画はなんていうのか虐げられて職場で虐げられるということをなんていうのかしら啓発してるのか、もしくはただその現実をこう映しているだけなのか、ですね、湯屋での労働条件ですね、それを奨励しているのか、もしくはただリフレクション、現実の反映として描いているのかということ。奨励はしてないと思います。ただ、世の中というのはこういう要素があるところだよと言って、世の中の、なんていうんでしょう、良くない部分というか、なんていうのかな、影の部分みたいなところを、子供に隠さずに語ろうとしているという形で反映をしているんだと思います。So this is the answer to the questions from Zhu-san. Yeah, does the film encourage people to adapt the work or just reflection of cruel reality of the working place? The Ryota sensei's answer is yes, it's just a reflection of the reality and not shying away from the sort of showing that to the children. So that's the reflection of the shadow sort of ugly side of the society and not shining away with showing that to the children. So I think that's all we got time-wise. Preeti-san, would you like to say about the feedback form? Great. Yes, thank you. Thank you so much, Kaori-san, and thank you, Ryota-san, as well, for the wonderful discussion. We would like to thank you both for I'm sure everybody would have had a good time discussing the film and hearing your critique. Continuing that, we would like to thank the Ffilm Cymru Wales for funding this event, and we would like to request you again to take 5 minutes before you leave today to fill in the feedback form, the link I posted earlier, and I will post it again now.
It will help us in organizing similar events for you to join in later on as well. Also, I would like to inform you about another event that's coming up from 25th to the 29th of April at Central Library, which is a 5-day animation workshop, and it's free for anyone 8+, and it's led by Cardiff Met. So for bookings, please contact the Kotatsu Film Festival team on the info@kotatsufestival.com. We would like to extend our sincere thanks once again for joining the workshop today. And once again, we would like to convey our sincere thanks to Ryota-san for joining in from Japan and giving us such a wonderful insight. The whole Kotatsu Japanese Animation Festival team and Cardiff Hubs and Libraries and all the audiences from Cardiff and beyond would like to extend thanks to you. So thank you once again, and hope to see you all again soon in another event. And for more information, please visit the Kotatsu Japanese Animation Festival website. Thank you very much. And どうもありがとうございます。どうもありがとうございました。Thank you very much, Inji. Thank you. ありがとうございました。どうも。